Qanermut assiaqutit qaammatili arlalinni sumiiffiit ilaanni atorneqaqqusaareersut. Imigassallu kommunini arlalinni sapaatip akunnerini arlalinni tuniniarneqarneri matoqqatinneqareersut ammarneqarneri innuttaasorpassuit nuannaarutigaat. Massakkut tassa ataatseriartilerpunga. Ja. Ammartariannguatsiarmat. Ja, ilumut. Inuugujoq, qanermut assiaqutit atorunnaarsinneqarneri aalakoornartullu nioqqutaaleqqinneri pillugit aallakaatitsinnitta naalernerani sammisaqarfigiumaarpagut, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut, tassa KNI-mi pisortaasimasup Peter Grønvold Samuelsenip eqqartuussaanermini suliffeqarfimmi atoqatigiinneq oqaluuserissallugu nalinginnaasuuneraraa sulisut sulisimasullu 49 akerlilerpaat. Peter Grønvold Samuelsen arnanut sulisunut tallimanut kanngutsaatsuliorsimasutut unnerluutigineqarpoq. Suliarlu ammasumik qeqqani eqqartuussiveqarfimmi sapaatip akunnera kingulleq suliarineqarluni. Tassanili nassuiaalluni oqaaseqaatai sulisuusimasut aamma ullumikkut sulisut illuatungilerpaat. Peter Grønvold Samuelsenimut eqqartuussineq sapaatip akunnera kingulleq suliarineqarmat KNI-mi sulisuugaanni persuarsiortuunngitsumik pissuseqartumik suliffiusoq aamma atoqatigiinnerup tungaatigut qujasaarinertalimmik oqaloqataasarsimalluni Peter Grønvold Samuelsenip nassuiaanermini oqaatigai. Ullumikkullu sulisuusunut sulisuusimasunullu tamanna aalassatsitsivoq. Taamaalilluni sulisuusimasut 21 KNR-imut allagaqarnermikkut sakkortuumik illuatungiliipput. Tamanna ilumuunngilluinnarpoq. Moses Willumsen sulisuusimasut 20 allat sinnerlugit sassarpoq. KNI-mi Pilersuisumilu ukiuni 36-ni sulisimavoq. Qullersaqarfimmi nakkutilliisutut ukiorpassuit sulisimalluni 2018-imi soraarninngornissani tikillugu. Siorapalummiit Ittoqqortoormiinut pilersuisoqarfiit tamaasa taakkunani tikittarsimavai. Pisortaasimasullu oqaatigisai sulisuusimasup ilisarisinnaanngilai. Maani Sisimiuni kiffartuussivimmi ukiorpaalussuarni sulininni suleqatima iluani ataatsimilluunniit taava politikkilimmik takunangalu tusarnikuunngilanga. Sulisuusimasut illuatungiliineranut Qullersaqarfimmi ullumikkut sulisuusut 28 atsiorlutik assingusumik illuatungiliipput sulisuusimasullu saqqummiussaannut tapersiillutik. Peter Grønvold Samuelsenillu atoqatigiinneq KNI-mi nalinginnaasumik oqaluuserineqartartoq pillugu oqarnera sulisuusimasunut tujorminartuuvoq, sakkortuumillu tatineqarnertut taavaat illuatungilerlugulu. Imaassinnaavoq inuk taanna nammineq taama kultureqarami kammalaatinik qaninnerpaat ilagalugit taanna kultureralugu eqqartuisarsimasoq. Tamannalu sulisorpassuarnut tutsinneqassanngorluinnaqqissaarpoq. Atorfillit Kattuffianni ilaasortaasut KNI-mi Peter Grønvold Samuelsenip nalaani maanna sulisuusut sulisuusimasullu kattuffimmut ilaasortaaffigisaminut oqariartuutiminnik angussisimapput. Tassa oqaatigineqartoq ima ilisarisinnaanagu oqariartuuteqarput. Taamatut suliartorneq ajorput, atoqatigiinnermut tunngasunik eqqartuissallutik imaluunniit eqqarsaateqarlutik. KNR-ip Peter Grønvold Samuelsen oqaaseqartinniaraluarpaa taassumalu illersuisuataluunniit Finnmilingip apersorneqarnissamut neqeroorfigineqarnertik akinngilaat. Suliaq taanna sapaatip akunnerata siuliani naammassineqartussaagaluarpoq. Ilisimannittulli ilaat coronalermat suliami aalajangiinissaq kinguartinneqarpoq februaarip naanerani eqqartuisoqarnissaa naatsorsuutigineqalerluni. Unnerluussisussaatitaasut pineqaatissinneqarsimasunut qaammatini pingasuni inissisoqassasoq piumasaraat. Peter Grønvold Samuelsenilu nammineq pinngitsuunerarpoq pinngitsuutinneqarnissanilu piumasaralugu. Meeqqanik inuusuttunillu kinguaassiuutigut innarliineq sakkortunerusumik pineqaatissiissutigineqartalissaaq. Eqqugaasorlu annertunerusumik ikiorneqartalissalluni. inatsisissanut ataatsimoortunut ilaatillugu Folketingimi tamanna ilaatigut suliarineqartussanngorpoq. Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisartut sivisunerusumik pineqaatissinneqarsinnaanngornissaat meeraalluni atornerlugaasimasuk nuannaarutigigaluarlugu suli sivisunerusinnaanerarpaa. Cornelia Benjaminsen meeraalluni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut nunatsinniittut ilagaat. Kinguaassiuutitigullu meeraanermi innarlerneqaraanni inuunerup sinnera tarnikkut qileroqartitsilersartoq nammineerluni misigivaa. Inuuninni tamanna tassa ajornerpaajuaannassaaq misigissuseq taakkua imaluunniit, qanoq. Timinniit peersinnaanngitsoq, eqqarsaatinniit peersinnaannginneq. Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisimasut ullumernik sivisunerusumik pineqaatissinneqartalernissaat anguniarlugu inatsisissanut ataatsimoortunut ilaatillugu Folketingimi suliarineqalerpoq. Meeqqanillu aamma inuusuttunik 18-it inorlugit ukiulinnik pinngitsaaliilluni atoqateqarsimanermi pineqaatissiissut 50 procentimik qaffanneqassasoq tassani ilaatigut ilaavoq. Tamannalu meeraanermi kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasup nuannaarutigigaluarlugu ukiut qaffaassutaasut sivikigai. Sivisussusaa eqqarsaatillugu kisianni suli sivikippoq ukiut taakkua. Tassami qaffanneqartaqattaarsinnaavoq taanna nuannaarutigivaa aamma sivitsorneqartoq ilaasa ullut 60-iinnaat isertitsivimmiittarput taava periarfissaq qarlut annertunerusumik amerlanerusunik, qanoq, atornerluisinnaanissaq. Meeqqanik 18-it inorlugit ukiulinnik kinguaassiuutitigut atornerluisimasoq ullumikkut ukiut marluk affarlu aamma ukiut pingasut affarlu pineqaatissinneqartarpoq. Inatsisilli allanngortinnerisa kingornatigut ukiut pingasut affarlu aamma ukiut tallimat akornanni pineqaatissinneqartalissalluni. Neriuutigaara inatsisissatut siunnersuutip kingunerissagaa siunissami kinguaassiuutitigut innarliisarnerit ikilisissagai taamalu Kalaallit Nunaanni meeqqanut inuusuttunullu allannguilluni. Inatsisit ataatsimoortut akuerineqassappata Kalaallit Nunaanni kinguaassiuutitigut innarlerneqartut annertunerusumik ikiorneqartalernissaannik aamma kinguneqassaaq. Assersuutigalugu eqqugaasoq siunissami politiinit apersorneqartilluni aamma eqqartuussivimmi suliaqarnermi illersuisoqartalissaaq illersuisorlu oqartussanit akilerneqartassalluni. Aamma siunissami pinerluttup iperagaaneranik politiit eqqugaasoq nalunaarfigisassavaat imaluunniit taanna TV-kkut raatiukkulluunniit peqataassappat. Inatsisissat ataatsimoortut ukiuni arlalinni piareersarneqarsimapput suliarineqarlutillu. Suleqatigiit eqimattat kalaallit danskillu innersuussuteqarnerat tunngavigalugu aamma Naalakkersuisut Kalaallit Nunaannilu eqqartuussiveqarneq pillugu siunnersuisoqatigiit oqaloqatiginerisigut. Sammisat taakku tamarmik Kalaallit Nunaanni politikkikkut pingaartinneqaqaat. Ataatsimoorlutik innuttaasunut inatsisitigut isumannaatsuunermik aamma eqqortuuneranik misigissutsimik qaffaaqataassapput. Inatsisissatut siunnersuutit ataatsimoortut pingasunngormat Folketingimut saqqummiunneqarput. Nunatsinni puussiat ima ittut atugaalluarput. Nunatsinnimi pisiniarfiit annerit, tassa Brugseni, KNI aamma Pisiffik puussianik plastikkinik katillugit 2,8 millioninik siorna tunisaqarput. Tamanna avatangiisinut naalakkersuisup Inatsisartuni ilaasortamut Pipaluk Lynge Rasmussenimut akissutaani atuarneqarsinnaavoq. Nunatsinnimi puussiat plastikkit tunineqarnerisa kisitsisai pillugit apeqquteqaqqammerpoq. Taamaaliorpoq ulluinnarni plastikkip qanoq atorneqartigineranik eqqarsaleqqulluta. Puussianik plastikkinik qanoq amerlatigisunik atuinerput tupaallannarpoq. Eqqarsaatigigaanni nunatsinni inuit 56 57.000-iinnaasugut, kisianni allanik aamma eqqarsalersitsivoq qanoq annertutigisumik plastikkimik atuisugut. Puussiat plastikkit ulluinnarni atortakkatta saniatigut aamma iliuuserisartakkatsinnik ulluinnarni plastikkimik atuinitsinnik annikinnerulersillugit allanngortitsisinnaanersugut, Pipaluk Lynge Rasmussen oqarpoq. Inunnik isumaginninnermi siunnersortit ilinniarsimasut nuna tamakkerlugu amigaataaneri Ilulissani innarluutillit peqatigiiffianit aamma ilisarineqartoq kommunilu isornartorsiorneqartoq ippassaq ilanngutassiaraarput. Avannaata Kommunia isornartorsiutigineqartunut maanna akissuteqarpoq. Isornartorsiutigineqartulli ilai kommunimit ilisarineqanngillat. Nuna tamakkerlugu inunnik isumaginninnermik siunnersortit amigaataanerat Avannaata Kommunianit ilalerneqarpoq. Avannaata Kommuniata isornartorsiuineq ilalerpaa. Nuna tamakkerlugu socialrådgiverissaaleqineq aamma Avannaata Kommuniani atugaammat. Niisip pillumi siorna misissuinera naapertorlugu Avannaata Kommuniani isumaginninnermut siunnersortinik sulisussarsiorneq ajornakusoortinneqarpoq. Atorfinni 51-iusuni sisamat isumaginninnermut siunnersortitut ilinniarsimasunik inuttaqarput. Innarluutilinnullu inunnik isumaginninnermik siunnersortitut atorfinnit tallimaasunit ataaserluunniit siorna inuttaqanngilaq. Avannaata Kommuniani inunnik sullissisut taaseraaneri aamma ajornartorsiutigaat. Sulisut paarlakaajaanerat kommunimi aamma ilungersunartutut isigaarput. Aammalu neriuutigalugu nuna tamakkerlugu iliuuseqarfigineqarsinnaassasoq kommuninut iluaqutaassammat. Sullissisut nikerarneri suliallu naammassineqarniasaartarneri Ilulissani innarluutillit peqatigiiffiannit kommunimut ikioqqullutik saaffiginninnermi misigisartagaannut ilaasut ippassaq ilanngutassiaraarput. Misigisartagaat sagsbehandlerini assigiinngitsorujussuupput. Taavalu paarlagaannerujussuanni suliat uneqattaartinneqartarlutik imaluunniit tammarnerarneqartarlutik. Taavalu suliat aamma aallaqqaataaneeqqittarmata. Taakkuli Avannaata Kommunianit ilisariuminaatinneqarput. Suliat uneqattaartarnerat imaluunniit tammaannarneqartarnerannik oqariartuut kommunimit ilisariuminaappoq. Taamaattoqarsimassappalli innuttaasut illersugaanertik malillugu naammagittaalliuteqartarfimmut ingerlatitsinissaminnut periarfissaqarput. Peqatigiiffimmiit kommuni taamaattoqarsimaneranik oqariartuummik tigusaqarnikuunngilaq. Ilaqutariinnermut ingerlatsivimmi pisortap erseqqissaatigaa suliat naammagisimanngikkaanni isumaginninnermi naammagittaalliuteqartarfimmut Ombudsmandimulluunniit naammagittaalliortoqarsinnaasoq. Corona siaruatsaaliorniarlugu killilersuutit ullumikkumiit atorunnaarsinneqarput. Qanermut assiaquteqarnissaq soorlu pisiniarfinni taamaalilluni ullumi piumasaqaataajunnaarpoq. Innuttaasut ilaannit piarpallaarsorineqarpoq, allalli qujamasupput. Nuuk Centerimut isinnginnermi qanermut assiaqutip atereerneqarnissaa piumasaqaataasimagaluarpoq. Ullumimiilli piumasaqaataajunnaarnera assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq. Kisianni maani peerallartussanngorlugu nuannaagallattorujuuvunga. Sallunanga oqaatigissavara nuannaarutigilluinnarpara tusagara. Qujamasussuarpunga peermassuk. Eqqarsarpunga. Yay! Uanga isumaqarpunga piarpallaartoq. Pisiniartitsisut aamma qanermut assiaquteqarnissaat oqartussanit piumasaqaataajunnaarmat iluarineqarpoq. Ulluinnarni atuisuulluni arlalippassuariarlugu taarsigassaasaramik qanermut assiaqutit. Uagut iluariinnarparput aappaatigut atorunnaarnera. Oqiliallannaasarpoq, alisami. Ipianngunarnermut atuinnaavittarlugu alisami 8 tiimit sulilluni. Ipianngunarnikuunermut. Taava iserluni mundbindeqanngitsoq iseqqaarluni allaanngilasoq ittoornartoq. Qanermut assiaquteqarnissaq Nuummi novembarip 13-ianili piumasaqaataalerpoq. Nunalu tamakkerlugu soorlu pisiniarfinni qanermut assiaquteqarnissamut piumasaqaat januaarip 26-ani atuutilerluni. Oqartussallu qanermut assiaquteqarnissamik piumasaqaataat ilaasa ataqqisimavaat. Naalagaasut, altså, oqarunik iluarnerussasoq assiaquteqarutta qanimut, taava soorunalimi atussavakka, taava oqarpat peersinnaasut pisariaqanngitsut, taava aamma tassa ajorinavianngilara peersinnaavakka. Qanermut assiaquteqarnissaq oqartussanit piumasaqaataajunnaaraluartoq suli corona tuniluummat ilaatigut assiaquteqarnissaq mattunneqanngilaq. Ila tuniluunnera ila eqqartorneqartorujussuuara TV-kkullu. Taanna pillugu. Allaat massakkut dronningikkunnut allaat coronalerput ilaa. Ilaquttamma arlaat oqarfigissagaluaruninga qanimut assiaquteqassasunga taakkua nammineq napparsimalerusunnginnamik. Taava tassa soorunalimi atussavara. Suli aamma ima angalaaruteqartarpunga kaasarfinni. Allalli qanermut assiaquteqaqqilernissaq ornigivinngilaa. Iluaraara peermat. Ammaqaanngooq ammaassineq sammiinnassavarput. Imigassammi aalakoornartortallit Kommune Qeqertalimmi, Kommuneqarfik Sermersuumi, Kommune Kujallermilu ulluni 14-ini matoqqaarlutik ullumi tuniniarneqarsinnaaleqqipput. Qaqortumilu inuit naapitatta imigassap ammaqqinnera assigiinngitsunik isummersorfigaat. Ole Gregersenip innarluutilinnut tapersersortaasup aqagu sulisussaaginnini atorluarusukkamiuk pisiniarfimmut paajasiniareerluni anivoq. Massakkut tassa ataatseriartilerpunga. Ja. Ammartarinnguatsiarmat. Ja, ilumut. Imigassammi aalakoornartup matoqqallatsiarnera aqqusinermi naapitatta malugilluarnerarpaat. Assut malugikulooqaara. Eqqissimanakulooqaara. Assut nipaatilluni. Imigassap matoqqanerani suna tamarmi nipaalligu soorlulusooq illoqatigiilluta kisimiilluta. Aappaatigut pitsagivara, aappaatigut kisianni qanoq oqassagunga. Nersunarput. Imigassaq ammarmat. Inuimmi ilaasa aalakoornartulimmik imileraangamik eqqissisimanngittarnerat aqqusinermi naapitatta aamma ilisimaarilluarnerarpaat. Tassa ilaannikkut eqqissisimanngippallaartarpoq. Aamma malunnarpoq silami sinitsi tamakkua aamma tusarsaalissapput aasiit. Qanormi issinarpit aqagukkut? Qanormi issagatippigit? Neriuppunga eqqissimassasut. Taamatut. Aamma tassanngaannarsuaq ataatsikkoriataasigut agissagami. Neriuinnarniartut agissanngitsugut tamatta. Taamaammat ulluni tulliuttuni inuit eqqissisimassasut aqqusinermi naapitatta neriuutigineqarpaat. Tassa neriuppunga inuit eqqissisimasumik atissagaa imatut nungunnavianngillat, qaqugumulluunniit nungunnavianngillat, eqqissillutik atortuugunikkit siumut kalaallit aallassagaluarput. Ulapinnalaasarput immaqa. Taamatut ammaqqaarnerani. Kisianni ajornavianngilaq immaqa. Taama eqqarsaat. Ajunngikkunik ajornavianngillat. Uanga nammineq atuisuunikuuvunga imigassamik kisianni matoqqatillugu malugineqanngilara. Iminngusimaarluni ammaqqikkaangat soorlulu qaartartoq qaartoq. Taava neriuutigivara eqqissisimasumik inuit atissagaa. Imigassat aalakoornartortallit Qeqqata Kommuniani ulluni 14-ini matoqqatinneqareerlutik februaarip aappaani aamma ammarneqarput. Kommuninilu kisiartaalluni Avannaata Kommuniani coronavirusip tuniluutingaatsiarnerata nalaani ukiup aallartinnerani imigassat aalakoornartortallit ammatiinnarneqarnikuullutik. Nuuk ullumi apingaatsiarpoq assut allaallu qinngutsinnut aqqut matunneqartariaqarsimalluni. Nuummi soorunalumi aamma illit sumiffigisanni aqagu apingaatsiassanersoq silamik ilimasaarummi tassuugu takusinnaavat. Tamakkuupput uagut ullumikkut saqqummiussinnaasagut, qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.